salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syekzan bin Amdan, bernomor matriks BR2311000066, mengambil subjek Agriculture Engineering bawah Dr. Asari pada semester ini. Dan pada hari ini saya akan menerangkan komponen-komponen dalam keras kata ataupun mesin rumput. Berikut adalah komponen-komponen yang berada di sebelah saya. Okey, ini adalah cover tangki minyak, di mana dia melindungi tangki minyak lah. Terusnya adalah exhaust muffler, di mana exhaust muffler ini berfungsi untuk mengurangkan bunyi mesin tersebut. Seterusnya adalah ignition coil. Di bawah ignition coil terbagi kepada 3 part: clutch, magnet dan juga flywheel. Seterusnya di atasnya dinamakan sebagai spark plug. Lepas tu ini adalah engine block, dan di bawah engine block ni kalau kita perasan ada 2 jenis lubang, di mana lubang di sebelah kiri dipanggil sebagai inlet dan lubang di sebelah kanan dipanggil sebagai outlet. Lubang di sebelah kiri inlet ni berfungsi untuk pembakaran api dan juga udara lah. Lepas tu ini pula exhaust outlet ni pula dia berfungsi untuk selesai pembakaran dalaman dia akan keluar daripada outlet exhaust. Seterusnya di bawah ni dinamakan sebagai piston. Di bawah piston ni dinamakan sebagai connecting rod, dan di sebelah connecting rod adalah connecting rod bearing, dan ini adalah main bearing, dan di sebelah main bearing ni adalah crankshaft. Bersebelahan dengan crankshaft adalah crankshaft case ataupun crankcase. Ini adalah blade ataupun pisau. Seterusnya bahagian sisi ini ada terbagi kepada 3 bahagian. Carburetor, di mana carburetor ini berfungsi apabila bahan api di dalam minyak tersebut keluar ke carburetor, dia akan bergabung dengan udara dan dia akan menghasilkan pembakaran lah. Dia akan pergi ke inlet dan masuk di sini proses pembakaran hasil daripada percikan api daripada spark plug dan dia keluar daripada outlet. Dan ini adalah air filter, di mana dia berfungsi untuk menepis udara masuk ke dalam enjin agar menyalakan enjin tersebut cepat rosak. Ini adalah starter, berfungsi untuk menghidupkan enjin. Dan di sebelah sini ada 2 benda. Yang pertama sekali adalah oil seal, dan yang kedua adalah bearing, di mana bearing ini pula berfungsi untuk menjadikan kelancaran enjin di dalam sistem itu berjalan dengan lancar. Seterusnya fungsi-fungsi dalam enjin ini saya sudah sebutkan tadi seperti bearing lah. Bearing ni dia menyebabkan kelancaran di dalam enjin. Seterusnya crankshaft, di mana crankshaft ni berfungsi apabila crankshaft ni hidup dan dia berfungsi, dia akan mengakibatkan flywheel ni berputar. Apabila flywheel ni berputar, dia akan menghantarkan tenaga elektrik ke ignition coil untuk spark plug. Apabila spark plug ni sudah dapat benda tu, dia akan menghasilkan percikan api di dalam engine block dan dia akan menghasilkan pembakaran di situ. Seterusnya persoalannya di sini, kenapa inlet exhaust ni sama outlet exhaust ni tidak setara dia punya ketinggian? Kerana semasa proses ni dia bakar dan dia terus buang. Okey. Seterusnya benda ni pula dia terbagi pada 4 proses utama lah untuk 4 stroke. Yang pertama sekali ICEP, yang pertama adalah intake, yang kedua adalah compress, yang ketiga adalah exhaust, yang keempat adalah power. Apabila keempat-empat ni berfungsi dengan baik, maka dia akan menghasilkan RPM crankshaft dengan putaran 300 putaran per minit. Okey, seterusnya adalah cara enjin ni berfungsi. Cara enjin ni berfungsi seperti saya sebutkan tadi. Apabila tangki minyak tu kan dalam dia ada bahan api, apabila bahan api daripada tangki minyak tu pindah ke carburetor, dia akan bergabung dengan udara dan dia akan menghasilkan pembakaran lah di situ, dan dia akan pergi ke inlet yang berada di sinilah, bahagian blok engine di sebelah kiri ni, dia akan masuk di situlah. Lepas tu piston ni kan kalau kita tahu dia naik turun kan. Apabila piston ni berada di atas, dia akan menghasilkan bahan api tu, dia akan kompreskan tu bahan api. Dia akan kompres tu bahan api dan dia akan keluarkan di outlet exhaust. Seterusnya berkaitan dengan clutch. Clutch ni dia berhubung kait dengan dia punya pisau blade ni lah, pisau ni pemotong rumput. Apabila pisau pemotong rumput ni semakin laju, clutch tu akan menyentuh clutch drum. Okey, lepas tu apa yang mengawal kelajuan blade ni? Mengawal kelajuan pisau ni. Yang mengawal kelajuan pisau ni adalah roller. Okey, seterusnya ialah beza. Okey, akhir sekali adalah beza, di mana engine 2 stroke ni dia tidak menggunakan minyak engine tetapi dia menggunakan minyak engine 2 stroke ni tidak menggunakan minyak engine tetapi dia menggunakan tuti, di mana tuti ini berfungsi untuk kelancaran dalam engine tersebut lah. Seterusnya engine 4 stroke ni dia lebih efisien daripada engine 2 stroke, dan maklumat tambahan juga, apabila di dalam engine 2 stroke tu kan ada tangki minyak. Kalau tangki minyak tu dia kasih tinggal minyak di dalam tangki tu, dia punya engine tu akan sesama hidup lah. Engine tu akan sesama hidup, dipanggil sebagai overflow. Seterusnya tuti, apabila tuti itu lebih dalam engine, dia akan menyebabkan spark plug tu rosak hasil daripada karbon. Tapi kalau dia kurang, dia akan menyebabkan terhakis tu silinder lah, sebab dia akan berfungsi sebagai pelincir. Seterusnya untuk info tambahan juga untuk keras kata ni, satu keras kata boleh
mencuci RM Rp290 dan overhaulnya adalah Rp250 lah, jadi dia tidak ekonomi. Tapi untuk pertama kali kita menggunakan tuti, kita boleh menggunakan nisbah 1:40. Sekian, terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syafizan Namdan, bernomor matriks BR2311066. Pada hari ini saya akan membuat cara pemasangan bagian komponen-komponen yang terdapat dalam grass cutter. Oke, pertama sekali kita ambil piston ini. Kalau kita perhatikan di piston ini dia ada crankshaft kan, crankshaft panjang dan juga crankshaft pendek. Cara dia, kita tengok crankshaft case ataupun crankcase ini dia ada besar dan juga dia ada kecil kan. Oke, jadi yang bagian besar nih, crankcase yang besar ini kita masukkan bagian crankshaft yang besar. Kita masukkan saja seperti ini. Oke, lepas itu bagian crankcase yang kecil ini kita masukkan di bagian crankshaft yang pendek. Kita masukkan beginilah. Oke, dan kita masukkan bagian pin dia sampai dia serasi begini. Oke, nampak. Seterusnya kita akan masukkan kita punya blok engine ini di atas piston. Oke, kita masukkan ke atas piston. Pastikan dia punya spark plug menghadap ke arah kanan lah. Oke, pastikan dia sesuai dengan kita punya piston di bawah tuh. Lepas itu spark plug ini kita akan masukkan di bagian lubang di sini. Oke, lubang di sini kita masukkan dia seperti ini. Lepas kita masukkan dia seperti ini berfungsi untuk menghasilkan percikan api lah, menghasilkan percikan api agar sistem pembakaran dalam blok ini berlaku, pembakaran bahan api dan juga udara lah, percampuran. Oke, seterusnya adalah flywheel. Flywheel ini pula kita pasang di sebelah sini. Oke, berfungsi untuk menunjukkan tuh engine lah. Oke, kalau dia sudah hidup kan, engine ini kan kita guna lama, engine mesin rumput nih. Seterusnya adalah ini kita lekat di bagian sini untuk cover to flywheel. Seterusnya ini cover tangki minyak ini kita letak di bagian atas. Ada lock dari tepi sini di bagian atas. Oke. Dan ini pulley starter ini kita letak bahagian, kita lekatkan dia di bagian sini. Oke, dan selesai pemasangan komponen mesin rumput. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syafizan Namdan, bernomor matriks BR2311066, yaitu bawah kos Agriculture Engineering di bawah Dr. Ashari lah. Pada hari ini saya akan menerangkan komponen-komponen yang terdapat dalam engine air lah ataupun water pump yang telah disediakan oleh Fakulti Pertanian tadi, khususnya kepada khusus engineering lah. Oke, ini adalah dia punya komponen-komponen. Kita kenal satu-satu dulu lah. Ini dinamakan sebagai inlet, ini pula dinamakan sebagai cover pump, ini pula dinamakan sebagai outlet. Oke, seterusnya ini adalah dinamakan sebagai impeller yang berada di dalam water pump, dan ini dinamakan sebagai bearing, dan di luar ini dinamakan sebagai cover bearing. Oke, seterusnya ini pula adalah close impeller ataupun penutup impeller lah yang di dalam water pump. Oke, seterusnya ini adalah armature yang berada di dalam water pump tersebut. Lepas tu ini adalah motor yang berada di engine lah, engine water pump, dan ini adalah stator. Oke, bagaimana komponen-komponen ini berfungsi semasa dia digabungkan dan hidup? Oke, ini adalah wayar. Apabila puncak kuasa daripada kita punya contohnya generator akan sampai menyalurkan tenaga elektrik ke dalam hose ataupun wayar ini, dia akan sampai ke motor. Apabila dia sampai ke motor, seperti yang kita tahu, MHD ini dia berada di dalam stator. Apabila dia berada dalam stator, kalau tenaga elektrik ini masuk ke motor, stator ini dia akan menghasilkan tenaga elektrik yang menyebabkan MHD ini berputar. Apabila MHD ini berputar, dia akan sekaligus memutarkan benda ini lah, dimana impel ini dia akan melekat sekali dengan dia punya dia punya penutup nih. Lepas tu dalam masa yang sama dia juga melekat dengan inilah bearing dan juga cover bearing tersebut. Dan apabila dia sudah berjalan dengan benda seperti yang saya jelaskan satu persatu tadi, maka air tersebut daripada inlet akan masuk dan dia akan keluar ke outlet, yaitu dia akan keluar ke tempat tujuan kita lah, contohnya ke tanaman. Contohnya di sini kita menggunakan sprinkler, jadi dia akan keluar ke sprinkler begitulah. Oke, tetapi untuk jenis mesin air seperti ini, dia jenis tidak seperti water jet lah, dia seperti conventional. Dia seperti itu, yaitu kalau water jet ni
dia airnya laju, tetapi kalau yang ini nih dia punya air nih just untuk mengalirkan air tersebut agar tidak putus lah. Dan keburukan dia pula adalah apa? Keburukan dia pula adalah engine ini sangat cepat panas. Oke, sekian itu saja daripada saya. Terima kasih.